av yapıp durduk. Evimizi dağlar bildik. Mallarımızın postlarıyla bize bulabildiğin buğday bu mu? Devamı gelecek Karabey. Merak etmeyiz. Hele bir soluklanalım. Konuşuruz sana. Daha ne kadar sabredeceğiz beyim? Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Beni bağışlayın. İçimizde değil. Ertuğrul Bey'iniz buğday alacağı altınla köle pazarından beni satın almış, canımı kurtarmıştır. Lakin ben bu iyiliğin altında kalmam. Ertuğrul Bey, çok müşkül duruma düştüm. Keşke beni orada bıraksaydın da öldürseydin. Duyduklarımız doğru mu Ertuğrul Bey? Bu kefen için rızkımızı, babamızın rızkını mı verdi? Artık tahammülümüz kalmamıştır. Kaza için, fethi için düştüğümüz yollarda halimiz nice olmuştur. Lakin sen hala sabır dersin. Ağzından da başka laf işitmez oldun. Artık ne edeceğimizi bilmek isteriz. Tez bu gece toy isteriz Ertuğrul Bey. Siz ne vakittir rızık peşine düşen oldunuz? Rızkı veren hüda değil midir? Taca duruyan Tanrı misafiridir. Tanrı misafiri 10 rızıkla gelir. Birini yer, 9'u kalır. Ne vakittir Yaradan'ın Rezzak ismini unutur oldunuz siz ha? Şimdi toy vakti değildir. Herkes üzerine düşeni yapsın. Kimsenin ovada ikilik çıkarmasına, insanları telaşlandırmasına müsaade etmem. Dikensiz gül bahçesinde yaşıyorduk da buraya gelince bu hallara düştük. Şimdi toy vakti değildir. Diyecek başka sözüm yoktur. Gündüzüm. Baba. Oğlum. Gündüzüm. Soyunun devamı. Beylerin toy isteğini reddetmekten ola. Sen neler edersin? Bana Gündüzüm. Kızım hadi sen geç içeride oyna. ben toy yapılmasına değil, beylerin en küçük sıkıntılar karşısında sürekli toy isteyip insanları telaşlandırmasına izin vermedim. Lakin bunu toyda kendin söyleyebilirsin. Bir beye böylesi yakışır.
Sayma Hatun. Bu obanın beyi benim. Toyun ne vakit yapılacağına ben karar veririm. Ertuğrul Bey'im sen neler dersin töremizde var mıdır bu? Emirlerim ne vakittir sorgulanır oldu Halime Sultan. Beyin sözün üstüne söz söylemek var mıdır töremizde? Bu obanın beyi bensem, kararları ben veririm. Verdiğim kararları sorgulamanın yeri ne burasıdır, ne de sizin vazifeniz. Vakti geldiğinde toyu toplar, beyleri dinlerim. Kralların kralı. Tek olandan tek olan. Aracı olmaksızın babadan çıkmış söz. Bağışçı olarak yanılmadan gönderdiğin güçte eşit ruhunu elçilerine. İlahi söylerken onlar. Yücelik ey Rab. Senin kudreti nedir? Bana güç ver ey yüce Rab. İntikamımla düşmanlarım cehennemi dünyada yaşasın. Beyim haberimiz gelir. İyi misin? Durmuş Bey, akşam soframı onurlandırırsın. Venedik'te satacağımız kilimleri konuşuruz. Nakşişi yapacağımız çok işimiz vardır. Nasıl istersen beyim, buyruk senindir. Çoban Hatun, akşam yemeğe misafirimiz vardır. Ona göre hazırlık edilsin. 90 bir şey olmaz. Emredersin beyim. Halbuki sen hazırlıklara başla. Emredersin çok kolay. Beyim, ne oldu bacağına? Babam her şeyi öğrenmiş. Ural, bırak ben sarayım Evren'e. Bundan gayrı hiç kimseye huzur yok. Benim rahat etmediğim yerde herkese haram edeceğim saadeti. Evvela öfkeni dizginle. Bilirsin gerginlik tez kopar. Herkesin nazarı sendeyken sen
meseleyi öğrenmesi hiç iyi olmadı Çolpan. Hiç iyi olmadı. Babam bunu kimden öğrenmiş olabilir? Bu iş Toktamış'ın başının altından çıktı. Gayrı vadesi de oldu. Bu gece Toktamış'ı yemekte toprağın ellerine yolcu edeceğiz. Aliyer gelmeden onu uğurlamamız gerekiyor. Yoksa her şey bizim için daha kötü olabilir. Şöyle. Ağır ama azgın akan bir nehir gibi olsun öfken. Bu uğursuz topraklara nizam getirecek Ural'ın beyliğinin önünde kim varsa öfkenle olsun. Gayrı gün bizim günümüzdür. Toktamış bu gece babamın sofrasında son kez yemek yiyecek. Ve Toktamış efendi, köpeksiz obada değneksiz gezersin ha. Kendi düşer ağlamaz. Bulgur aşını götürün. Soframda istemem. Vıcık vıcık bir aşın beyimizin sofrasında yeri yoktur. Etlerin yanına aşure yeter. Emredersiniz Çolpan Hatun. Ellerine sağlık Çolpan Hatun. Her vakit olduğu gibi mükellef bir ziyafet hazırlamışsın. Babamızın yükünü sırtlanan beylerimiz her daim en iyisini hak etmektedir Toktamış Bey. Elimizde kaç kilim kaldı? Venediklere yetecek kadar vardır beyim. Denge tutmayan, dokuması kötü olan var mı Çolpan? Yoktur beyim. Ya sende var mı aslan? Birkaçını beğenmedim baba.
gece çalışıp yarına yetiştirecekler. Çok iyiymiş kızım. Çavdarların Oksan'la teslim ettiğini kimseden duymak istemem. Ellerine sağlık, çoktan hatun. Afiyet olsun Toktamış Bey. Bu sefer düşman topyekun saldırıya geçecek. O yüzden kaybedecek vaktimiz yoktur. Bir kale gibi set olmalıyız onlara. Beyim, babada kazan kaynamak üzere. Ahalinin dayanacak takati kalmadı. Körlerin de gözü kör olsun beyim. Doyarken ses yok. Aç kalınca örtüler başlıyor. Vah ki ne vah. Kaç senedir iyi bile dayandılar kardeş. Yapacağımız yüklü miktarda bir ticaret ahaliye umut olacaktır beyim. Venediklerin kilim almaya geleceklerini öğrendim. Tez vakitte obadaki bütün kilimler toplansın. Abdurrahman, Dündar, biz dönene kadar bu vazife sizindir. Beyim, müsaade edersen obadaki tüm beyleri ziyaret etmek isterim. Toy yapmadık diye gönül konmasınlar. İyi düşünmüşsün Örtük Bey. Hepsini şevke getiresin. Eyvallah beyim. Beyim, ya sultanı yiğidi ölürse, ya peşine düşeceğimiz adamın kim olduğunu öğrenemezsek. Onu o pazardan canlı ya da ölü çıkarmaktan başka şansımız yoktur Turgut. Kocaman pazardan Sultan Alaaddin Cansu'nu çıkarmak çok zordur beyim. Nasıl yapacaksın? Kurtlar, avlarını pusuya nasıl çekerler bilir misin Dündar? O vakit beni iyi dinleyin. İlk olarak yapacağımız şey... Sultan Alaaddin'in bu topraklarda vazifelendirdiği casusu yakalayacağız. Büyük balığı yakalamak için sünnetli şövalyeyi yerine. Tuzağımıza düşecek mi efendi Simon? Bu kadar kolay olmayacak Filip. Bana tuzak kurduğumu bilecek kadar zeki bir adam olduğunu tahmin ediyorum. Tuzak var, tuzak içinde. Doğru. Sakın unutma. Her ne pahasına olursa olsun onu canlı ele geçireceğiz. Tanrı yardımcımız olsun. Ertuğrul Bey'in destur var
Özenirler. Beyim senden af dilerim. Hoşuna gitmeyecek sözler ettim. Baba hatunların ettiği sözlere kızarken ben gaflete düştüm. Onlar gibi davrandım. Kusuruma bakmayasın. Bu topraklar ateşle çevrildi galiba. Lakin biz İbrahim gibi Allah'a sığınırsak o ateş bize gül bahçesi gibi görünecektir. Bize, hepimize düşen Allah'a tevekkül etmektir. Allah var gam yok. Allah var gam yok Halimem. Zor vakitlerdeyiz. Senin de yükün ağırdır bilirim. Büyük söyletmiştir sana bu sözleri bilirim. Bu gece Alper'le birlikte ava gideceğiz. Allah'ın da yardımıyla bereketli bir olacak inşallah. İnşallah beyim. Okulunuz şaşmasın, avınız kaçmasın. Bereketiniz de daim olsun. Amin. Biz merak etmeyiz. Sonunda kurtlu olduk ya. Korkulur bizden vallahi. Bakalım onlar karşımıza hangi kılıkta çıkacak. Ya kardeş, hiç kimse asil bir kurt gibi olamaz kardeş. Ya çok yakıştı vallahi. İyi de ne giyse yakışır Mansur Beylik. Vallahi kardeş, doğru söylersin. Avratsız yiğit mi olurmuş Mansur Beylik? Cankut kardeş. Kardeş. Kardeş seni kardeş. Seni tüysüz bırakırım kardeş. Tüysüz bırakırım kardeş. Turgut Atbaşım. Bu atlarda terbiye kalmamıştır. Bunlar büyükleriyle nasıl konuşacağını bilmediler. Selamünaleyküm. Bu yemeğin postu hazırdır. Eyvallah. How are you? Toto Ahmed.